Good morning to you all. Today we will discuss about a new topic, that is directive principle of state policy. In shortly we can say that Dpsp. In Odia, that is राष्ट्र निर्देशमूलक नीति. Before we are going to discuss about Dpsp in detail, firstly we should know that what is directive principles. The word directive principle refers to the directions of constitution to a government. In other words, we can say that directive principles are instrument of instruction. Instrument of instruction. Instruction माने कौन? Instruction अर्थ कौन? आदेश. Instrument means उपकरण. तो आदेश रो उपकरण बोली आमे कहि परिया बा जहाँ को आधार करिकी गोटे राष्ट्र बा गोटे सरकार निजर शासन नीति को परिचालना करता है. स्टेट पॉलिसी रेफर्स टू गवर्नमेंटल पॉलिसीज. सरकार जो नीति नियम गुड़ी को योजना गुड़ी को प्रणयन करता स्टेट पॉलिसी बोली कहा जाता है. तो इन ए सिंपल वर्ड, व्हाट इज डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स of state policy? Directive principle of state policies are direction of the constitutions towards a government or state for his governance. देशर शासन नीति को परिचालना करने निमंते केतक निर्देशावली को आमे डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी बोली कहि थाउ. These directive principles of state policies are mentioned in part 4 of our constitution in between article 36 to 51. आम भारतीय संविधान भाग 4 रे धारा 36 रु 51 मध्य डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी बा राष्ट्र निर्देशमूलक नीति गुड़ी को स्थानित करा जायछि. The idea of DPSP borrowed from the Ireland Constitution of 1937. आम भारतीय संविधान रे वर्णित राष्ट्र निर्देशमूलक नीतिर चिंताधारा बा विचारधारा आयरलैंड संविधान रु अना जायछि एवं आयरलैंड संविधान ए डायरेक्टिव प्रिंसिपल स्टेट पॉलिसी को स्पेनिश कॉन्स्टिट्यूशन रु बरोड करथिला. Furthermore, we can say that Dpsp along with fundamental rights contain the philosophy of the constitution. आमे आउ मध्यम कहि परिबा राष्ट्र निर्देशमूलक नीति एवं मौलिक अधिकार भारतीय संविधान रे वर्णित राष्ट्र निर्देशमूलक नीति एवं मौलिक अधिकार गुड़िक मिलित भाव में भारतीय संविधान रो दर्शन को बा आदर्श को प्रतिपादन करुछंती. And we also said that Austin has described the Dpsp or fundamental rights are conscience of the constitution. Granville Austin has described the Dpsp and fundamental rights as the conscience of the constitution. And the constitutional maker or constitution maker or father of the constitution, Dr. Baba Saheb Ambedkar, described these principles as novel feature of the constitution. Baba Saheb Ambedkar DPSP को राष्ट्र निर्देशमूलक नीति गुड़ी को नोवेल फीचर्स ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बोली वर्णना करथिले. लेट्स shortly we will discuss about features of DPSP or Directive Principle of State Policies. राष्ट्र निर्देशमूलक नीतिर लक्षण बा वैशिष्ट्य गुड़ी को सम्यक भाव में आलोचना करदबा.
The directive principle of state policies are the constitutional instructions to the state. କ'ଣ ଏ ଯେଉଁ ରାଷ୍ଟ୍ର ନିର୍ଦ୍ଦେଶମୂଳକ ନୀତି ଗୁଡ଼ିକ ଅଛି ଏଇଗୁଡ଼ିକ ଷ୍ଟେଟକୁ ବା ସରକାର ପ୍ରତି ସାମ୍ବିଧାନିକ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ବା ଆଦେଶନାମା ବୋଲି ଆମେ କହିପାରିବା. In other words, we can say that these are the positive instructions towards the state. Why these are positive, we will discuss in later. This as instrument of instruction. ଆଦେଶର ଉପକରଣ. ଆଦେଶ କାହାକୁ? ସରକାରଙ୍କୁ ବା ରାଷ୍ଟ୍ରକୁ. କାହା ଦ୍ୱାରା? ସମ୍ବିଧାନ ଦ୍ୱାରା. And it aims to realize the idea of justice, liberty, equality and fraternity as mentioned in the preamble of the constitution. ଏହାର ଲକ୍ଷ୍ୟ କ'ଣ ଅଛି? ଯେଉଁ ଆମର ସମ୍ବିଧାନର ମୁଖପଦରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି କ'ଣ? ସ୍ୱତନ୍ତ୍ରତା, ସମାନତା, ନ୍ୟାୟ, ଭାତୃତ୍ୱ ଏସବୁ ଜିନିଷ ଗୁଡ଼ିକୁ କିଭଳି ଭାବରେ ରିଅଲାଇଜ୍ କରାଯାଇପାରିବ, କିଭଳି ଭାବରେ ପରିପୂରଣ କରାଯାଇପାରିବ, କିଭଳି ଭାବରେ ଅନୁଭବ କରାଯାଇପାରିବ, ଏହା ହେଉଛି ତା'ର ଲକ୍ଷ୍ୟ. Dpsp embodied the concept of welfare state. ଏହା ମୁଖ୍ୟତଃ ରାଷ୍ଟ୍ରକୁ କ'ଣ ଗୋଟିଏ ଜନମଙ୍ଗଳକାରୀ ରାଷ୍ଟ୍ର ଭାବରେ ରୂପରେଖ ଦେବା ପାଇଁ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି ବା ସ୍ଥାନିତ କରାଯାଇଛି. And it also try to establish a economic and social democracy in the country. ଏବଂ ଏହା କ'ଣ ଚାହୁଁଛି? ଭାରତକୁ ଗୋଟିଏ ସାମାଜିକ ଏବଂ ଅର୍ଥନୈତିକ ଗଣତନ୍ତ୍ରରେ ପ୍ରତିଷ୍ଠା କରିବା ଏହାର ହେଉଛି ଲକ୍ଷ୍ୟ. And these are the directive principle of state policies are the fundamental in the governance of the country. ରାଷ୍ଟ୍ରର ଶାସନ ନୀତି କ୍ଷେତ୍ରରେ ଏଗୁଡ଼ିକ ମୌଳିକ ନୀତି ବୋଲି ମନାଯାଇଥାଏ. It shall be the duty of state to apply these principles whenever it making its laws. ଯେତେବେଳେ ରାଷ୍ଟ୍ର ଏହାର ଆଇନ ଗୁଡ଼ିକୁ ନିର୍ଦ୍ଧାରିତ କରିବ ବା ନୀତି ନିୟମ ଗୁଡ଼ିକୁ ନିର୍ଦ୍ଧାରଣ କରିବ, ଏହି ଯେଉଁ ଡିରେକ୍ଟିଭ୍ ପ୍ରିନ୍ସିପଲ୍ ଅଫ୍ ଷ୍ଟେଟ୍ ପଲିସି ବା ରାଷ୍ଟ୍ର ନିର୍ଦ୍ଦେଶମୂଳକ ନୀତି ଗୁଡ଼ିକ ଅଛି ଏଗୁଡ଼ିକୁ ଆପ୍ଲାଏ କରିବା ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦିଆଯାଇଥାଏ. And furthermore, we can say that Dpsp can build a harmony between individual freedom and collective welfare. ଯେଉଁ ରାଷ୍ଟ୍ର ନିର୍ଦ୍ଦେଶମୂଳକ ନୀତି ଗୁଡ଼ିକ ଅଛି ଏଗୁଡ଼ିକ ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲ ଫ୍ରିଡମ୍ ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ସ୍ୱାଧୀନତା ଏବଂ ସାମୂହିକ ମଙ୍ଗଳ ସାଧନ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଏକ ସୁସମ୍ପର୍କ ବା ସମନ୍ୱୟ ସ୍ଥାପନା କରିଥାଏ. If we will discuss in detail to our Dpsp or Directive Principle of State Policies, we may classify these principles in 3 broad categories. But for your kind information, I want to tell you that there is no constitutional classification of Dpsp. ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ଭାରତୀୟ ସମ୍ବିଧାନରେ ବର୍ଣ୍ଣିତ ରାଷ୍ଟ୍ର ନିର୍ଦ୍ଦେଶମୂଳକ ନୀତି ଗୁଡ଼ିକୁ ମୁଖ୍ୟତଃ 3 ଭାଗରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି, ଯେଉଁଗୁଡ଼ିକ କି ସମାଜବାଦ ନୀତି, ଗାନ୍ଧୀବାଦ ନୀତି ଏବଂ ଉଦାରବାଦ ନୀତି ଭାବରେ ବିଭାଜନ କରାଯାଇଛି ବା ବିଭକ୍ତ କରାଯାଇଛି. କିନ୍ତୁ ବାସ୍ତବରେ ସମ୍ବିଧାନରେ ଏହାର କୌଣସି ବିଭାଜନ କରାଯାଇନି ବା ଏହାକୁ କ୍ଲାସିଫିକେସନ କରାଯାଇନି ବା ଏହାର ଶ୍ରେଣୀ ବିଭାଗ କରାଯାଇ ନାହିଁ. এই ଯେଉଁ କ୍ଲାସିଫିକେସନଟାକୁ କେଉଁମାନେ କରିଛନ୍ତି? ଦ କନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନାଲ ଇଣ୍ଟରପ୍ରିଟର୍ସ ଅର୍ ଦ ପଲିଟିକାଲ ସାଇଣ୍ଟିଷ୍ଟ. ରାଜନୈତିକ ବିଶେଷଜ୍ଞମାନେ ବା ସମ୍ବିଧାନର ବ୍ୟାଖ୍ୟାକାରୀମାନେ ଏଇ ଯେଉଁ ଆମର ରାଷ୍ଟ୍ର ନିର୍ଦ୍ଦେଶମୂଳକ ନୀତି ଅଛି ତାର ଆଦର୍ଶ ଏବଂ ଚିନ୍ତାଧାରା ଗୁଡ଼ିକୁ ପାଥେୟ କରିକି ଏହାକୁ ମୁଖ୍ୟତଃ 3 ଗୋଟି ଭାଗରେ ବିଭକ୍ତ କରିଛନ୍ତି. ସେଗୁଡ଼ିକ ହେଉଛି ସମାଜବାଦୀ ନୀତି, ଗାନ୍ଧୀବାଦ ନୀତି ଏବଂ ଲିବରାଲ ଉଦାରବାଦୀ ନୀତି. First of all, we will discuss about socialistic principles
in Dpsp. These socialistic principles of Dpsp reflect the ideas of socialism or ideology of socialism. It provides social and economic justice and set the path towards welfare state. ये जो सोशलिस्टिक प्रिंसिपल अच्छी सोशलिस्टिक बा समाजवादी नीति गुड़िक कौन कर जो समाजवाद अच्छी समाजवादर चिंताधारा को प्रतिपादित करुच्ची एवं यह समाज रे बा भारतीय समाज रे सामाजिक एवं अर्थनैतिक न्याय प्रतिष्ठा करने एवं भारत को गोटे जनमंगलकारी राष्ट्र भाव में परिगणित करने उद्दिष्ट अच्छी. There are some directions regarding socialistic principles. Direct the state to promote the welfare of the people by securing a social order permitted by justice. What type of justice? Namely, social, economic and political justice. It is said in Article 38(1) or 1. भारतीय संविधान धारा 38(1) वर्णना करा जायछि जे जनसाधारणकर मंगल पाई राष्ट्र एपरि एक सामाजिक व्यवस्था सृष्टि करिवो जहाद्वारा प्रत्येक क्षेत्र में सामाजिक अर्थनैतिक और राजनैतिक न्याय प्रतिष्ठा हो पार. एंड आर्टिकल 32(8) also said that 32(8)(2) also said that or provide direction to the state to minimize inequality in income status and opportunities. एवं धारा 38(2) राष्ट्र को व्यक्ति मानक मध्य आयर असमानता दूर करने सहित सुविधा सुजोगर सुषम बंटन निमंते मध्य बा असमानता को दूर करने निर्देश देता है. एंड नेक्स्ट certain principles of policies to be followed by the state. संविधान धारा 39 रे केतेक मौलिक नीति बा केतेक नीति नियम विषय वर्णना करा जायछि जो गुडियो कि राष्ट्र को फॉलो करिया पई कहा जायछि बा राष्ट्र ताको मानिबा पई कहा जायछि. से गुडिको कोन कोन प्रोवाइड एडिक्वेट मीन्स ऑफ लाइवलीहुड फॉर ऑल सिटीजन्स. राष्ट्र समस्त नागरिक मानक पई जीविका अर्जन पई उपयुक्त पंथा बा सुजोग सुविधा सुजोग प्रदान करिवो. धारा 39 क रे वर्णना करा जायछि. And equitable distribution of materials resources of the community or country for the common good. सर्वसाधारण मंगल उद्देश्य रे राष्ट्रर संसाधन गुड़ी को व्यवहार करिवो. धारा 39 ख. Prevention of concentration of wealth and means of production. जो means of production अच्छी सेगुड़ी को देशर स्वल्प संख्यक लोकों हाथ में किभली भाव में ठूल नहेब से ध्यान देव. एंड इक्वल पे फॉर इक्वल वर्क आर्टिकल 39(d) बा ख घ संविधान 39 घ रे वर्णना कर नारी और पुरुषों को समस्त को समान काम पाई समान मजूरी व्यवस्था करा जिवो. Preservation of the health and strength of workers.
ଶ୍ରମିକ ଶ୍ରେଣୀର ସ୍ୱାର୍ଥ ରକ୍ଷା। ଧାରା 39 ରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି। ଏବଂ ଧାରା 39A direct to the state to provide equal justice and free legal aid to poor। ଗରିବ ଶ୍ରେଣୀର ଲୋକମାନଙ୍କୁ ମାଗଣା ଆଇନଗତ ସହାୟତା ପ୍ରଦାନ କରିବା ପାଇଁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦେଇଥାଏ। ଆର୍ଟିକଲ 41 direct to the state to provide right to work, right to education and to public assistance to vulnerable group or section of population। ଏବଂ ଧାରା 41 କ'ଣ କହୁଛି ଯେ ରାଷ୍ଟ୍ର ତାର ସୀମିତ ସମ୍ବଳ ମଧ୍ୟରେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ କାମ କରିବାର ସୁବିଧା ସୁଯୋଗ ପ୍ରଦାନ କରିବ, ଶିକ୍ଷାର ସୁବିଧା ସୁଯୋଗ ପ୍ରଦାନ କରିବ ଏବଂ ଯେଉଁମାନେ ଅସହାୟ ଅଛନ୍ତି, ସେ ରୁଗ୍ଣ ବ୍ୟକ୍ତି ହୁଅନ୍ତୁ, ବେକାରୀ ହୁଅନ୍ତୁ, ବୃଦ୍ଧ ହୁଅନ୍ତୁ ବା ଅକ୍ରମଣ୍ୟ ହୁଅନ୍ତୁ, ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଆବଶ୍ୟକ ମୁତାବକ ସାହାଯ୍ୟ ପ୍ରଦାନ କରିବ। And Article 42 direct to make provision for just and humane condition of work and maternity relief। ସମ୍ବିଧାନର 32ତମ ଧାରା ଅନୁଯାୟୀ ରାଷ୍ଟ୍ର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ଷେତ୍ରରେ ଯଥାର୍ଥ ବ୍ୟବସ୍ଥା ସୃଷ୍ଟି କରିବ ଓ ମାତୃମଙ୍ଗଳ ସମେତ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ଷେତ୍ରରେ ଉପଯୁକ୍ତ ମାନବିକ ପରିବେଶ ସୃଷ୍ଟି କରିବ। Article 43 of the Constitution direct to the state to provide living wage for workers, a decent standard of life and social and cultural opportunity for all workers। ସମ୍ବିଧାନର ଧାରା 43 କ'ଣ କହୁଛି? ଉପଯୁକ୍ତ ପାରିଶ୍ରମିକ ପ୍ରଦାନ ହେବ କିଭଳି ଭାବରେ ୱାର୍କରମାନଙ୍କୁ, ସେଥିପ୍ରତି ରାଷ୍ଟ୍ର ଧ୍ୟାନ ଦେବ ଏବଂ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ଷେତ୍ରରେ ସେମାନଙ୍କର ଅବସର ପାଇଁ ମାନବୀୟ ପରିବେଶ ସୃଷ୍ଟି କରିବ, ସାମାଜିକ ଓ ସାଂସ୍କୃତିକ ସୁଯୋଗ ଏବଂ ଅନୁକୂଳ ବାତାବରଣ ମଧ୍ୟ ସୃଷ୍ଟି କରିବ। And 43A direct to the state to create opportunity for workers to participate in management of industries। ସମ୍ବିଧାନର ଧାରା 43 କହୁଛି ଶିଳ୍ପ ପରିଚାଳନା କ୍ଷେତ୍ରରେ ଶ୍ରମିକମାନେ କିଭଳି ଭାବରେ ଅଂଶଗ୍ରହଣ କରିପାରିବେ ସେଥିପ୍ରତି ରାଷ୍ଟ୍ର ଧ୍ୟାନ ଦେବ। And 47 direct to rise the level of nutrition and standard of living। ଧାରା 47 ରେ କ'ଣ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି ଯେ ଲେଭେଲ୍ ଅଫ୍ ନ୍ୟୁଟ୍ରିସନ୍, ପୋଷଣର ଲେଭେଲ୍କୁ ଏବଂ ବଞ୍ଚିବାର ଲେଭେଲ୍କୁ ରାଷ୍ଟ୍ର ବୃଦ୍ଧି କରିବ। Next we will discuss about Gandhian principles of state policies। These principles are basically based on the Gandhian ideologies। These principles are placed in our constitution to fulfill the dreams of our national father Gandhi। These principles included that or provides that these principles direct first and foremost is direct to organize a village panchayat। ଧାରା 40 ଅନୁଯାୟୀ ରାଷ୍ଟ୍ର କ'ଣ କରିବ? ଭିଲେଜ ପଞ୍ଚାୟତ ବା ଯେଉଁ ଆମର ଏବେ ପଞ୍ଚାୟତ ସ୍ୱାୟତ୍ତ ଶାସନ ବ୍ୟବସ୍ଥା ପ୍ରତିଷ୍ଠା ହେଇଛି, ରାଷ୍ଟ୍ର ସେଟା ପ୍ରତ୍ୟେକ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଭିଲେଜ ବା ସ୍ୱାୟତ୍ତ ଶାସନ ବ୍ୟବସ୍ଥା ସ୍ଥାପନ କରିବ। ଆଣ୍ଡ ପ୍ରୋଭାଇଡ୍ ଦେମ୍ ଆଡିକ୍ୱେଟ୍ ପାୱାର ଆଣ୍ଡ ଅଥରିଟି ଟୁ
enable them to function as a unit of self government ଏବଂ ଗୋଟେ ଆତ୍ମନିର୍ଭରଶୀଳ ସରକାର ବା ଶାସନ ପାଇଁ ସେମାନଙ୍କୁ ଆବଶ୍ୟକ କ୍ଷମତା ଏବଂ ରିସୋର୍ସେସ୍ ସଂସାଧନ ମଧ୍ୟ ରାଷ୍ଟ୍ର ପ୍ରଦାନ କରିବ। Direct to promote cottage industry on individual or cooperative basis in ଗ୍ରାମାଞ୍ଚଳରେ କୁଟୀର ଶିଳ୍ପର ବିକାଶ ନିମନ୍ତେ ରାଷ୍ଟ୍ର କାର୍ଯ୍ୟ କରିବ। ଧାରା 43ରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି। Direct to promote voluntary formation of cooperative societies which is mentioned in Article 43B. And next one is direct to promote the educational and economic interest of the SCs and other weaker section of society and protect them from social injustice and exploitation which is mentioned in Article 46. ସମାଜରେ ବା ରାଷ୍ଟ୍ରରେ ଦଳିତ ଆଦିବାସୀ ଏବଂ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ପଛୁଆ ଶ୍ରେଣୀ ବା ପଛୁଆ ବର୍ଗର ଲୋକମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଶିକ୍ଷା ଓ ଆର୍ଥିକ ଅବସ୍ଥାରେ ଉନ୍ନତି ପାଇଁ ବ୍ୟବସ୍ଥା ସୃଷ୍ଟି କରିବ। Prohibition of consumption of intoxicants, drinks and drugs which are injurious to health except for medical or medicinal purpose. ନିଶା ଦ୍ରବ୍ୟର ନିଷେଧ ବା ନିଶା ଦ୍ରବ୍ୟର ବ୍ୟବହାରକୁ ନିଷେଧ କରାଯାଇଛି। କେବଳ ଔଷଧୀୟ ବା ମେଡ଼ିକାଲ କ୍ଷେତ୍ରରେ ବ୍ୟବହାରକୁ ଛାଡ଼ିକରି କୌଣସି କ୍ଷେତ୍ରରେ ବି ଔଷଧି ପ୍ରସ୍ତୁତି ବ୍ୟତୀତ ଅନ୍ୟ କୌଣସି କ୍ଷେତ୍ରରେ ବି ନିଶା ଦ୍ରବ୍ୟର ବ୍ୟବହାର କରାଯାଇପାରିବ ନାହିଁ। ଧାରା 47ରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି। Prohibit the slaughter of cows. In other words, means ଗୋହତ୍ୟା ନିବାରଣ ଏବଂ ଅନ୍ୟ ଅର୍ଥରେ ଆମେ କହିପାରିବା ଦୁଗ୍ଧଜାତ ପ୍ରାଣୀମାନଙ୍କର ହତ୍ୟାର ନିବାରଣ। ଯେଉଁମାନେ କ୍ଷୀର ପ୍ରଦାନ କରୁଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କର ଜନ୍ତୁମାନଙ୍କର ସେମାନଙ୍କର ହତ୍ୟାକୁ ନିବାରଣ କରାଯାଇଛି। ଧାରା 48ରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି। Last type of directive principle, not least, liberal or intellectual principles. Liberal and intellectual principles. These are basically reflects to the liberal ideas. These are to secure for all citizens a uniform civil code throughout the country. ରାଷ୍ଟ୍ରର ସମସ୍ତ ନାଗରିକ ପାଇଁ ଏକ ପ୍ରକାର ଦେୱାନ ଆଇନ ପ୍ରଚଳନ। Article 44 ଧାରା 44। Direct to provide early childhood care and education for all children below the age of 6 years. 6 ବର୍ଷରୁ କମ୍ ବୟସର ଶିଶୁମାନଙ୍କୁ ତାଙ୍କର କେୟାର ନେବା ଏବଂ ତାଙ୍କୁ ଶିକ୍ଷା ପ୍ରଦାନ କରିବା ପାଇଁ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ଅଙ୍ଗନବାଡ଼ି କେନ୍ଦ୍ର ଏବେ ଚାଲିଛି। ଧାରା 45ରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି। To organize agriculture and animal husbandry on modern and scientific lines. ଆଧୁନିକ ଏବଂ ବୈଜ୍ଞାନିକ ପ୍ରଣାଳୀରେ କୃଷି ଏବଂ ପଶୁପାଳନର ବିକାଶ କରିବା। ଧାରା 48ରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି। Protection and improve the environment and safeguarding of forest and wildlife. Article 48A. ଜଙ୍ଗଲ, ବନ୍ୟଜନ୍ତୁ, ପ୍ରାକୃତିକ ପରିବେଶ ଏଗୁଡ଼ିକର ସଂରକ୍ଷଣ କରିବାର ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାଯାଇଛି। ଧାରା 48A ରେ। Protection of monuments, places and objects of artist
and historic interest which are declared to be of national importance. जो आमर ऐतिह्य स्मारकी अच्छी राष्ट्रर प्राचीन कलाकृति हो स्थापत्य हो सेगुड़िकर सुरक्षा प्रदान करने राष्ट्रर काम एंड सेपारेशन ऑफ जुडिशियरी फ्रॉम एग्जीक्यूटिव कार्यपालिका को व्यवस्थापिका ठारू पृथक करने धारा 50 वर्णन कर डायरेक्ट टू प्रमोट इंटरनेशनल पीस एंड सिक्यूरिटी आंतर्जातिक शांति प्रतिष्ठा क्षेत्र में काम करने धारा 51 निर्देश करा जायछि राष्ट्र को. In shortly, we have discussed about directive principles of state policies, and furthermore, we will discuss about criticism of Dpsp, or we will evaluate directive principle of state policies. राष्ट्र निर्देशमूलक नीति गुड़िकर कौन करिया मूल्यांकन करिया. Although these principles are constituted in Part B of the Indian Constitution to establish economic and social democracy and to make India as a welfare state, but these principles are not exempted from criticism. এই राष्ट्र निर्देशमूलक नीति गुड़िक भारतीय संविधान भाग 4 रे गोटे अर्थनैतिक सामाजिक गणतंत्र प्रतिष्ठा पाई उद्दिष्ट थिले मध्य एगुड़िक समालोचनार वर्ती ना. तो एगुड़ कौन कौन समालोचनार सम्मुखीन होइछि. सम क्रिटिक्स describe that the Dpsp are the directive principle of state policies are unrealistic. एगुड़िक होछि अवास्तव. कहीं अवास्तव कहीं ना it is not easy to implement and execute these principles. Nasiruddin criticized that these principles are no better than the New Year resolution which are broken after on the 2nd of January. कहीं ना ये जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल स्टेट पॉलिसी अच्छी एगुड़ी को कार्यकारी करवा एत भी सहज नुह. नासिरुद्दीन यहाँ समालोचना करी कही जे राष्ट्र निर्देशमूलक नीति गुड़िक नुआ वर्षर नुआ प्रतिश्रुति ठारू किछि अधिक नुहे जो गुड़िक के जनवरी 2 तारिख न भांगी दौचे. आम नॉर्मली नुआ वर्ष आसला कि दशहरा आसला आम गोटे भावुचे कौन काली निश्चिंत पढ़ापढ़ी टी करवा परीक्षा साज किंतु ता परदिन कौन हो पुणी आज ऑलवेज स्टार्ट हो जाऊँ आमर कौन कार्यकलाप खेल बुल मोबाइल चैटिंग ये सब नॉट जस्टिसफुल साब्यस्तशील नुहे. These principles or rights are cannot be enforced by the court. ये जो अधिकार गुड़िक किंबा ये जो नीति गुड़िक अच्छे गुड़िक कोर्ट द्वारा बा न्यायालय द्वारा बाध्यतामूलक भाव में इम्प्लीमेंट करा जाई परिबो नाही, एनफोर्स करा जाई परिबो नाही. इलॉजिकल. In a dynamic and globalized world, all principles cannot be accepted as ideal principle at all time. गोटे परिवर्तनशील एवं जगतीकरण दुनिया भितर आम ए रोचे जो समय कि ये जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल गुड़िक जो आदर्श नीति नियम गुड़िक अच्छी एगुड़ी को सबु समय सबु क्षेत्र में ग्रहण करने सहज नुहे बा ग्रहण करा जाई पारिबो नाही. एंड constitutional conflict. The directive principle of state policies are create some constitutional conflicts. K. Sananthanam has pointed out that the Dpsp lead to a constitutional conflict between the state and the center, the PM and the president, and the CM and the governor. How? Because when the central government direct to execute or implement these principles,
state may ignore it or avoid it because these are not enforceable or not binding to the state. And also, when prime minister or cabinet of ministers will make any law, president may refuse to give permission or sign that law on the basis that it violates the directive principle of state policies. ସାମ୍ବିଧାନିକ ଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱ ଏବଂ ସମସ୍ୟା ସୃଷ୍ଟି କରୁଛି। କେ ସନାତନମ୍ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଏହା ବା ରାଷ୍ଟ୍ର ନିର୍ଦ୍ଦେଶମୂଳକ ନୀତି ଗୁଡ଼ିକ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ବା ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କ ଭିତରେ, ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ଏବଂ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ଭିତରେ, ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଏବଂ ଗଭର୍ଣ୍ଣରଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ସାମ୍ବିଧାନିକ ଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱ ସୃଷ୍ଟି କରିଥାଏ। ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କୁ କିଛି ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦେଲେ ରାଷ୍ଟ୍ର ନିର୍ଦ୍ଦେଶମୂଳକ ନୀତି ଅନୁସାରେ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା ପାଇଁ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ମାନିବେନି, କାହିଁକିନା ଏଗୁଡ଼ିକ ସାମ୍ବିଧାନିକ ଭାବରେ ବାଇଣ୍ଡିଂ ନୁହେଁ। ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ କିଛି ନୀତି ନିୟମ ପ୍ରସ୍ତୁତି କଲେ ଯେଉଁଟାକି ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ମାନିବେନି ବା ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ତାକୁ କ'ଣ ସ୍ୱୀକୃତି ପ୍ରଦାନ କରିବେନି, ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ମନା କରିଦେବେ ଯେ ଏଗୁଡ଼ିକ ରାଷ୍ଟ୍ର ନିର୍ଦ୍ଦେଶମୂଳକ ନୀତିକୁ ଭାଓଲେଟ୍ କରୁଛି। ତ ଏଭଳି ଭାବରେ ଆଇନ ପ୍ରଣୟନ କ୍ଷେତ୍ରରେ ମଧ୍ୟ ସମସ୍ୟା ସୃଷ୍ଟି ହେବ। However, all government or political parties followed these principles when making any law or implementation of law. Why? Because these are attract to voters. ଯାହା ବି ସରକାର ମାନେ ଏବଂ ସରକାରୀ ଦଳ ରାଷ୍ଟ୍ର ନିର୍ଦ୍ଦେଶମୂଳକ ନୀତି ଗୁଡ଼ିକୁ ମାନିକି ବା ଫଲୋ କରିକି ନୀତି ନିୟମ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିଥାନ୍ତି ଏବଂ କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥାନ୍ତି, କାହିଁକି ନା these principles are help them to create their vote bank. ତାଙ୍କୁ ତାଙ୍କର ଭୋଟ ବ୍ୟାଙ୍କ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିବା ପାଇଁ ବା ଭୋଟରମାନଙ୍କୁ ନିଜ ଆଡ଼କୁ ଆକୃଷ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ସେମାନେ ଏଇଭଳି ପ୍ରିନ୍ସିପଲ୍ ଗୁଡ଼ିକୁ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିଥାନ୍ତି ବା ନୀତି ନିୟମ ଗୁଡ଼ିକୁ ପ୍ରଣୟନ କରିଥାନ୍ତି। ଆଜି ପାଇଁ ଡିରେକ୍ଟିଭ ପ୍ରିନ୍ସିପଲ୍ ଅଫ୍ ଷ୍ଟେଟ୍ ପଲିସି ବା ରାଷ୍ଟ୍ର ନିର୍ଦ୍ଦେଶମୂଳକ ନୀତିର କ୍ଲାସ୍ ଏତିକି। There are some other important things in Dpsp, but because of lack of time I am not able to discuss everything with you, and if you will ask anything regarding your doubt or regarding Dpsp, then I will tell you or I will inform you in this comment section. And if you like this video or you will get some anything few knowledge from this video, then kindly like, comment and subscribe to this channel for more videos. Thank you all.